kwa ba eba attention TV so an akua ntwu papa bia ne matena medwom an se me am ho ofe dada an fe na yesa drip na esi mi so bi such say ene na mintin mu sa obi antimi ngim firi mi se ha me gimi hudi pa se me ho ofe na me ho an fe se de na chese Abrabo Mu Asetena Pa na chese sabre ya tia sa ye ba be si nkonwa ebobo hu na dwumadie ene metima dwa so chese ene obenya bia hwe ye Oba Tampa Travel and Tour Consultancy for and a sumasi. See a cat Oba Tampa, omu yedumeko be omu boa manipa to kwan. Aye. Say, oh, I'm on an open say obefa on my every Ghana. Echo I'm on a near I stress for ama for do sika, and that's open say we go share opese ukoye adwuma wo abrochire opese uko school abrochire opese uko tsena abrochire Bishop Fred Oba Tampa Travel and Tour Consultancy for na oni omu ending sa wo shop papa pa chese omankasa mu office na ebi wo Ghana na ebi nso wo eye America me na Ghana hase no omu wo bubu ashi omu na ma no egu screen na ni kama chese Fred Oba Tampa omu no bedin sa wo so ma update bi a wo hia bia efa wa coin to sem Oba Tampa also we travel everywhere. Baby a person could be Oba Tampa bebo amwako. Samson and Mika say Queen Varsity Foundation so esoma sen asabre. Mede dwumadie ebron I Queen Varsity Foundation ehwe nyanka nyisia omo enibi na Mika adofo say afie November no e ba kohwe mo brofo mi so fountain abebo Queen Varsity Foundation na ye muasa enkrofo e na anywhere catering service for so esoma se opeduane papa paedia ope cake papa paedia fre enwe for 0548 302985 0548302985 Samson na ope Queen Varsity Foundation so friend 0548302985 na onyomo ending komo emboasa enkrofo na ene ya trust bebobo ensemba akomienu bi ho ate se papa bia we di nyamena se pastor father for ene ye be wo so mo adosopo mo apo so mo e de o mato right place e wa Abrabo nu na asa na medam apam for edi odo for me twam ho abasesia Oba Tampa Express Consultancy is an exclusive travel and tour institution with a mission of assisting everybody with a desire to travel abroad to work, study, and to live there. We are specialized in visa acquisition and flight ticketing. Oba Tampa Express Consultancy is a certified and accredited travel and tour agency that has made impact in the travel and tour institution by assisting majority of Ghanaians to travel to the following countries: Canada, Mexico, Australia, Brazil, Europe, New Zealand, America, and many other exclusive countries. We are located at Accra, Bubiashi, behind Control Pharmacy. Contact us on the following numbers: 0542 600 008 and also +351 920 143673. Oba Tampa Express Consultancy. We fly everywhere. Meda se oje bretwe mekoma pamfo akodo madina ye nua ba na ode na asem abetu yanim se yen kama no ode odu abesesi a MCR owofia daroma odu ne yebebo ma munyina matie bi na ma wusen ya agro bi na ye di no hase na ye o ye ma me Philomena ampofo ba kope a owo God's Revelation Ministry emenyina ma me se ono ye fiera na wakwa ba ene o ye papa ba kope eye Apostle Ejay, the cutest man in the system. Papa Akwaba. And they were one and only Prophet 99, the youngest prophet, as I said. The only to go to so bright here, pa. Papa Akwaba can see pa. And you saw him. And then so be you. It's for the Roma. And Pacha, it's here for your baby audio look at cranty. Messer say, yen fa audio nun to Jacacana, yen be mucacana, it's here for so empty cacra. Yeah, you better call you say MCR kakranti you better straight to the topic papa say ye nyina de ye nim nia ekoso stepfather bia on the ne yire wo ma enkono ne yire wo ma nsia e na ono no de ye 9 e na che say mama na aka say ja ni kunu aware ase me ni me kunu ti me kunu ya me hwe me se me ja me bra o mo ho mo de me kwa ja ena mama ni koja na ekoware papa onu so kita ema enkono ena cheso mu koware e uma na ba pie free mu ti e ba pie free na cheso papa na ye ja no no onu nim se na yiri benya adwensa kire bi ababak
but when you adwen such anti your tia say na yere ni be ma foforo ai dey afefo nti sa adwendwene ma papa no ehwere ne nkwa ofiri bu na che say nkwa ma me ne mansia no na che say abrabo ni ma edin kakra na papa impe ma me no ma no let's start from there papa no empese na yere ma no ebeba ne nchen papa say wa worry or baby na owo ma no sa nkwala no say wo paint na wo wura ma na papa mbo papa 99 Mami da was in the kind. Na me gina platform kesi we so. Na me fa enchi akesi akoma anasante. Na me chia the retired COP Kofi Boachi. Na me chia the current IGP Oteko Yaso. Na me chia me wafa ba ko pe ai ne abeka ya ho ha. Na me chia mami oba me ba. Okay, ni di ba ko no. Oba me ba no ba. Oh, we come. Na me chia ahwe atifo ne ahwefo am so nya da je de ehwe wa maami na asem no wanti mi se de bia me kama asem se awale ye fa nko heaven Okay. asase so na awale ye eka ya brabo na awale so ba ye no eboa yakopon ko kwa bebre so o ya se uti abakwasem a every heavy na yakopon de dotie e na bonipa Okay. but endam say Adam and Eve omo nyeme bi omo ye wo garden no mu no ene ko ba say yakopon ye ni say oba ne be ma say omo hia wo mpem na nsu bi fi be ma mu abegu oba mu ne bu na wodi mu a set mi lock na ye nyisin na ye ba na ye say abrabo no yakopon de opa de ahyem sa na maame no be senna be ma no em say maame no kon fa so jack ni kun one ne ewale first one kon fa so jack no akofa be ma foforo no saka mini papa na ofi mu no kenu kwese me ma we ha me dwe ho se me fi makọ dabi yes be ma hwase a enye na we ya no etika ono papa na adwuma say a ne sika se ma ye basa abrabon abon echi no a oba na ja no okoe no wo okoso no wa fa enkwala no ama wo o de kwala nya na ye den e de koe etika wo be ma na ka wasade se ese o forget oba no na ka se o make sure say o be padwuma din bia ye na so be padwuma bia ye na oba na ka okọ no oba within 1 year or 2 years time oba hu back no na ne ye ma hye no Oh sir. Oh yes. Sa na ko se papa ne. Sa pepe. Okay. Eto oba no kwa hu ne back a onya na ade a ko be sa be fa. Tika no kwa se ka ofa we ekoye adwendwen. Se me yiri ko eti me twen se oba ye den oba sa ba. Em se be ma ka se papa ka em se na osis no onye ma asem da. David. Odi ni hu ni ba. Be ma bia wa ye ma asem pen bia no one on trust oba. One on your bendi. Two, sa be ma no so no. So okase o wale a ana so okase no ne ne ti a different. Oba jana because wa nya broken heart anya we su. Yes. Broken heart no he e be to me. Anajo 2 o'clock without something diner abo. Na mi su. Ya broken heart ya wo. Do nya no ta so. Okay. Yeah. Oba ko do papa no ka so show a. Na titinu se ya na omo de na echeopa ba ye mreso no de cheopa no ko pa ko enfa oba no ko jawo enti ko ba no ko e no na se ka papa no se ka o make sure say so ye kwani dia o make sure obeja mafo asase no you yire no so ye afuo enu aba ne be fuma ba no o ton bi no o de bi so esese ne ho o jazie because ma me na fa nkwa na ngu ni so enti no ka o more advantage say ko betima keeping hu ye no ba no hu na ye ma hye no ese na na metuwe me my fresh a metuwe bisasa ya mebwa say my fresh and then before my girlfriend nyina o nya back ko pe me so me pe biom e bia wale still me pe biom ana oba ni jai na okọ wale be ma fofo na papa we so film no they say we ko they say wu na mo abedim oba no abedim because oba bia say be ma si ope
na onya no da say kim wo oba no ho abedim ho akodim seriously o kwan be so oba bia pese opotete ne ho okay eto onya hu ne hu onya hu so oba ho wie pe ese we den wale no na awale na ye kase me wa mo wale terms bebe bia hye oba me wale o because ultimate ka job say my twin plan ye njai nice one year yes e do hye oba terms sister but me wale o ba me wale na echi no e adwen no any kasa e be ba no e na be mo wo ba be so be ma no serious e dey see ne be me fofo na ma me ko nya no no we won say see ultimate go back because old one we film ko ti say adwebone woni tim a obeyo ayakaya de no mu say or pro bad e ti bad ni ne wahi o si nkwala na odo ba wale no mo mu nyina akọ ana yesa na tie o si on cho mo man kro de we nkotena ayi ti mo mu nyina akọ we nkotena ka so amanfo we o si on hyan nkwala na ofie ho ti mo mu nyina mo nkọ eye mema suno mu ban se be me bia kofa ba na se oba no wo ma beginning di ope ta se we paso ye clear o beginning di e oba ne wo ma ne de be ma no so mi pe enye hwe o ma ye mi ma but onya ne wo de wie na onya be tra ne so wie se kima o na be tro se ma nkwala no ko papa nchen na ka minu na ye mo ye bra that time no papa yesu akwa odi kwara ba ko mano no papa yesu na watete na wanya broken heart a we wukui esi papa yi ma mai we so ma wodi umma nyina apete acha ma mansa e na oni be ma na ede eneti eti se mekase me kom na se mekase me wrem pa yi a woman na kasa no sabi na diesel ena gina na adwemo enye kerosene na bi we diesel say black diesel kerosene they say fita we tumpa diesel ena gina na adwemo okay papa because obaten bia donima obaten bia donima awale enti wa ma omma apete last minute no okoji enu gwase papa ye da se amen kom papa apostle eje papa asem we hu ni say adentina aware no ye kona se oba no wo ma most ne emema no entiase ebi kan me nchia efi otiase fo yakoko ho edema atiefu nyina se emadama nyina entiase se nkonkon eyadwuma entiase me nchia toso edema mehere Victoria adoba kope oh yes na ma fo se menejere ai sofu oh yes na ma fo se menejere e bien ni dura aha ye ba ye ntia oh yes na se menejere pesinti e ti fa mo hu o ma me kutia o oba me ba mi cha Victoria ma me bet na bai baba kopa ya shase last 2 weeks na ya worry na 20 years oh wow papa papa wa transi di asemuda obi ni asemuda nyame ahyiram because the share dream was there bibi ade betumi so decide to tell man so ma so musua de titio de kan ba no wa nyati asio aware ni da bia na ko ayi facts aware ni da bia de be yi ama edu ba bia de butu be bia betane it is only papa ware awo mamu emakoma ko isia de bi na ka asase so prenu to extend omano kwani ni omano kwani ni na ni yede jamba kwani feelings sa because ka wose papa na na tino asem na na bibi na asi ne bi enyoma adane enyoma dane ya nyare nyayeku nti maame na okofa problem nyina e ba papa ba ko no nso ma nyade me Mr. Father na reme oh ya kofi reverend papa e bia nyame mfa nkran ko so si me dom papa na no nso dom ya ko ko si se
Yesu frɛ no ɔba ware me maame na ɔno so kura ma miɛnsa ana na maame nso kura me nko a papa nkan kura mu ɛhwɛ yɛn ya kokosi sɛ no yɛ sɔfo no yɛ Methodist sɔfo ɔsɛ nyine ebia papa ɔyɛ sɔfo ntia na ɛhyɛ Kenya nkɔbɔ sɛ first Methodist for no one ntie ɛhyɛ so nkate afifo nyankopɔn sɛ papa no bɛwu no nso no me stepfather me stepchild mo no ano from nyina no hyɛ mo manim sɛ me ne bɛma penalty no me nkɔ so na me fɛ hwɛ me no de akyi na de kɔ so aso ɛde boa ɔmo mo akyi sɛ de papa da ho na papa na anya de o do ba ɛso tɔ ne ma de bia me ka de ba ko a me wo sɛ obi nim do bɛhwɛ obi da akyi unim do bɛhwɛ obi o e bia o man kon no po no e bia nyom no bɛ de ensia na wo pamo no e bia nyom no bɛ ebi ni wa ye kasa oh ebi a kitu bi a chemo bi abi komu nyina bom se o ma ali jo ko fa oba no wo owo ma o pamo o be da ho ebi a me kasa bi se me papa na no den teacher no science of o ye mfu o ye se ko srase a o mfu ko fu akase ba do papa no emri bi onya ni 86 odi wuye no na kapo ekwesu ana papa etumi mpa empega ye na yijira mu se na ni so je ma na ni so je abrewa no se na ni je so na ni je no because o ka ye nyina ye bomu kana move ye nyina de ko ye eni ti se wa ware na se oba no e wo ma me ho na hia me ense se wo pon kwara no ebi ni ho a mo mu se ebi ni ho sana be man so obi oba ne so mpo na wa komu nyina bom cause man obi ni obi da ju de bia me ka kire me man say sorry de me ye ko be nyina de bia na nyam mpo na mo be me na obi hu me papa wu ye hwe me ma me de but nchira ka nyakopon say enkwala ho betisra me ma me ne me papa nchen amuye no te say ba ko no baba ye Zion bishop wow o hwe me ma me e dey say o hwe mposi because of the papa no aye nti ene je mpunkwara yampunkwara mama na fom kese but ye hwe ne fom so ho emfa because of don tina go fa no adentina obaponi ma e bia we pamana ko dache no oba esese koma nsuo no apamana ma ne ko esese ye din obi hye ya dwunu se emre sesa emre ti sese ye da bia ebi ti wan kasa o ma na wo mo kro no betwa ya so den obi kra mfiu but the old tea woman no me na ka obi akoma no it is a simple ye nyina ye nche 2000 this is so tria no mo tria ye say no mo ye hu say now they achichire abusuan ye chichire abusuan o abusuan e chichire o chichire abusuan yi a unu but the odi dua ne nne no sa mu se ochina obetwa papa ye dance nya wodua ne nne no ochina obetwa na maame no so wafun kese mama filo maame no eye se bia hu se ma ne ja wale bebe bia na be ma no empe no na oye na yakayaka di papa na yo bia ope maame ne pa nti na office empo ne yire eja wale no hwa so obeba ti obia sa afia wo bem na adwendwen ene tinton time nti ede nti na maame ne yesa because na papa no epe ye se bia me ndo me yire I said adwuma se no ye adwuma Manchester company ena adwuma ne be sei kakra na ese maame go hu papa ye ototo gold bank na te se otutare we ni tue mu pa na ye de ne ko oh me dase me chia etiefo ene back to back eyesofo eleke akwesiemchi ene tulufo nyina titu ne Mr. Asari na me koma sanso na oba bie ne ho no mo a ote metina ka se oba bie ne ho no mo ote aware ase na mama ekoyie man nsane wo pe na oba kutupru ma wose waja aware a woko nkolensia omodoso ebia na bibi koso bibi koso e ma bebre ko aware
eniema bi koso omuntimi mabusua mane na ehyehye no ho ana oble da obetake action be se oba we die oye within you on the tirim odin ehia be ma no wadwane agya no so na onu animu no na otimi wo se na bibi koso so na wontimi enkeka ebetimi aba ne se saa ma me no ebi na wo hyiaye na kwan a ofa so de koye no ana aha dwene kakra omanipa mienu bi ehunu tibia owom anase oyewa wo femu a ebi anke ebetena se ewo ho no no le mo kwan ofa so koye no obi badwene se ebi a sikasam kra enkoyie ena ebi a wodwane anase mpasogro enkoyie ma na sane ono oba ne pe ena ma ne dwane e de koye no betimi aha ma me no ana ya ma me no fomoso a ye nyina kasa wa anya ade no mama wo kwa wale a wo ma de wo tuo mugwa yenye yi awale ye nyonko ba enye nyonko awale ye nyonko me no na adi akwa na aso pamadafo ana wa besere mabusua se busua no ehwehwe me a wo me nchen ana se me wo ho ana ya kan bo mu ya ba betena ba nyonko ba de enye nyonko abusua hwehwe ma eye wo wasede oba tan bia before obada no hu se o ma na wura dem o ma da abata bebire kura da edu bet set 12 to 1 na otimi sore mo akohwe ne ma ne nyina ebu okwa na ntome nkata no wa kata no na ma nyesa nti kwan na ofa so koye no kwan na ofa so koye ma ne nta nyesa o dabi amama nta nyesa eji matiti oye mema tena mema sande timi yesa metimi akasa ba kope Tise mi na na wonti menye aba na wonti menye atase oba tan yo ba o so do yin so da so attack do yin na ne nu asemo oba yo ba okay oba ayo oba okay oba yo ba so ho oba ma kwesika ni fie ko won twetwere sa na okoba odi ye ebe ye sa no na ba oba na etimi koza obi cheba mama me se wa maso me ba panyi no onfa maye na mejina wanso nkora no free school by command o ma me gale obaji jini nyina no akọ sisika ni wo me aye bida sisika ni wa so na nkora no madidi ba ben ma ko free ade na okosra ade a ofere e ma sa ade no nyame ode a kye yetimi kofa oba betimi akọwie aduane aba ben mo ntimi kọwia wati ase e ma ye kwa hu kire mo de so pa na ma yetimi twade wani sika be so edwade ni no twa wani e be wie bi ahye onye konfo otoje na no afan ye be fa e ya ho kira me ye de yaduru ba bi ma me kura se da na okowi amomone what ase ya hye mole wa pia hye se wa ho enti ma me no wa ye mfom so bebre metimi akase sa ho kira ni fie de bia na ya ase no o manu di ni kan enti no yes enti no to nkora no asawra bie mu kakra se obi awa ayase sen enne ye ma bi ni mu kwa awale a ye ntwehwe ye ma ne daache ohwehwe na ya ase ho no na obi ti me kase me nya ase mesi no kora no wa nkoyi o se ne one me kwa na nkoyi me kwa na sasa na tie de a me nkobi o wati ase obi ama na ya ase na hia no odie titiru wa ma odie na hia no ese ne madaache ye me ma ne oba agro die ni sa e ma bebre ma odie na hia wom ese nkora ne daache odie betwam ebetom rebe no ye hwe a enye yi ba oba ne de wote wo for daache ebia na wanwu ntem na kware daache na se ehwe no ankoyie na wo mo won twetweda mama won so be de se obenya acha enkora na ntimi ani ye no ntimi nyi enche a story where obi be say a broad story e wa pa ye ntimi ewie papa na we nyina mu na on person na yire e ma ne be wo mo nche no I say ama fa we ko ha oba we say ye tete na obesai fa ne ko ne enko pe obi die no akofa obi or outside anase wakoma me na busu no makofa obi dia ba no abetena efie ho na papa no donkola no papa 99 on pe ma me ne die ofie but outside die kofa bra eye ma me na busu afo well say man no want to tune ni ma yi eye kase ne tiri mu ode 99 kase man ne tiri mu ode Canada let us say what was so kase man ne tiri mu ode simple but what to ni ma yi me say on say sometimes no oba time
Obata ntimi ne memma ahoro enan ana ensia ewo ai so akwale bia no papa but ono oye obata no on fine nkwala ne nko o twen nkwala nyina eben no ne hyenenim kwa no yi ama nkwala no in a day no o ma titie bi ewura nkwala ne mu ama mu dom ho we nim say so we papa ana so papa wo o mo nyina nim say o ma me nie but o me ba ko but se bema kita nkwala be miensa na so bia o ma me a in a day no to kwa besi obi aba prese ade awe me pra ko ma me fie we su pri ko ni ma me fie eti ya na me ma de yentimi keep nkwala different eti bema na ka ma me ne di nkwala no ko awale no ka ade a ese ke bia obetimi aye ne se bia ka ma nkwala no enko on papa chen se papa ne eti ma nkwala no ko on papa fie ene me papa obi hwe obi ba debi o we busunya o ye ni sa ma me kwatie ti na okoe se nya kwatie na ye ni da e be papa no kwatia no ho ni wa no ewo enya kwatie na ye ni da ka ono ma me na okita nkwala sen 4 no papa kita nkwala 9 no ko ntimi ka se bia o ma ni nkwala 4 na ye den apiti e bia na edan na ko yesin room pe o mu ni dan dan dos te dan dos dia ka se ka ma me timi na so se dan so ma me ni mana ba ko wa brochi na obesi fie edi eba ne sa no enu kwa se ono ma me hwe ahwe han se papa no be ye den be pa mu ni ma waja sie sesie no saka ya de ke papa no e bi ono so na adwuma asem nye isi ka asem nya ko ka se bi a man kwa no ko on papa chechi ona ka wo ma bo se wedi isehu eti sa e ba sa na ka wo ma na de obese bi okay woni nkwan ba ko ma papa ye ukun first one no na busuafo so isi no me kwa wale na wale na me ye ko no esi nkwala no me do maba but me kwa na me nye bia na beba enam se nkwala so wa busua wo papa echinti no wo ba ji nkwala no na ya na empty ya me ma na ye sa de no eni nie e bia ma we beti ma hwe nkwala yi obehwe mo wie na nkwala no be nyi wie no to ba se o oba tan no ye be ye akwane bi ho ade a o papa na chi wa kona ko hu omo no ba jine mo ne be papa ya o ne be tran yi ni modi bo de hwe nkwala ni nyina na akoye sin hu ejina de be basa na mema dodo na ye se man nkwala no ko on papa nchen what must you do etika ono no ma me ne sei no atuka ma me na kasa no aba ne sa no na ga nu kwa se o ma nkwala no eko se ko ti keep nkwala no egu wa yase was omo no mo e odaachi papa rapo saka papa na kasa ti ase a na ko di nkwala ko ma papa na papa na ko o papa no o ti ase a ena ka bia ma me ndi ko nkwala ko ma papa ko thank you den ya obi be ye do na ma no e ma na edi den ya ba ko ba ko je ne fu ba an ko ma ne sa papa ne fi mu ko se sie ya o ma me papa akofa o se me rap no mi wie papa ya nti mi wie papa ya akofa ya mi wie ni dia mi da she mi dia no papa ya pa mu ma okay eno si ko fine kwala na o metra mu chen ese kwala na be tra mu chen nyina na as house girl bia obe bia yi se one ne da papa ne da edina yesie no wo ma mi ya wo ko fa wo sister ba edi ne be tra mu chen papa eni ne da ya nyem na akoye mu jafra no na yesie no ho na pe no hwanim gwase efi wo ma mi na kasa una ma ho kwan okay papa ma ya papa mre mu kakra ma ya papa mre papa ya papa ko fa asem na ba wo ni enti a on pese ne ye ne ma beta ne nche nkola na ko fa ba me ma me ko omo ma me ko fa ba ne nyina no oni omo da papa no e ma nyi nsen ya ba epie ba ko abrabo papa o nipa onye nipa no onye nipa ensese
I said mammy no oh yeah one of sorry yeah they be crusade aye sister no call say actually yem body but anti mammy na crusade na just enkole e de kafre e tatwe e kafre amun kwala na fifi e say mammy ma ofio dia na otimi ye nia obeye papa ni ni babone so for you sure we ni babone how come say uyire enya na uyire wo fa say uyire bi abusue ba betra wo chen na one ne beda eni chaboti bebre yo we upobia ne kwai oba wa ba ofie entiempa mo kwala no fifie bia kokora bo no nsia wo mpie internet ze fie ho de na umpie na bia se bia ne kwala no fo no ya na hwanhwa no eso so mo se bi kwala no fo bi wa na jajana so kwala na ebi wa bontin anya busuani onye busuani so no de oba se obedi wa ba when only ka se oba so be yo kumu ase adwin na papa ni kura no se once sa o wa so twe kase pa o pa mo ma me na mafifi o na wonya kwai ene na busuafo ba woni o mo ada eni pari ewo ewi asesa o se ma me na mka ne de obebi no obetwo o betwa me de bi asaba kwa me ka ma so na mo sia papa de me se ya asasi wesu o pese obema onyi ncha mo ban sisi oba de bia mama ni sisi amko okay emma enko sisi oba sisi oba da okay she oba me ka chire afiafo sua me don ene me sorry ya me ba me go da me se me de mama emma ye nya me ka chire ani ti oba tawachi no bompa e tawachi a ekoyi oba sorry esugu sua e ha ani ti de papa na ya no maame ni sua o su no ayo ha wa beto ne so an wasa ya boni oya nyame pa okwa asori pa so okwa asori pa su kiade okwa asori ana odua saba we okwa anglican ona makono nti ona makono papa no kwa anglican okwa anglican abadi ngule mobo because ona makono no opa me da bia me ka se opa koye wa bontin ube fie wa beda untumi akọ but efie de emma efie arawo mefie da bia mefie aninye na utumi adua saba we na wo hwesa wo daache ebe wie oye enye dwu abawa abadi hunu mobo na onkai no na onsu fro rade na rade french abawa filo bremu kaka o ni nkwala etwi fa so nkwala na ye ba ku mienu eso nyo mu nyina baba ku ho na apa ntona bisia aye that's it ameka se papa ni tiremo de na namne na ntina ka no papa ni tiremo de wo widi ni ena bia mama na Abrabo mu so beboa no bia mama no o modin bobi mama no bo ne ho modin na meka kire o ti kuro ni hu mama we do ye modin bofu metimi aka se papa ni wo no kwa woni mu bi so mo na afi kuro no so a metimi aka se papa ni wo no mu bi asa wo prophesy sisi every say o ti kuro no hu mama ne modin bo oba we se de ka minya na o ma Abrabo mu aka mepe oni odo e de mama me no o na Abrabo mu anko to widi ni o pana ma na Abrabo mu no wase no e kire se senka wo po obi asoma no ana obi mesomi mu na menya ma ade a enka ma me ne ma no wo ho otimi aka se fo mo ko ma me no so na dwi mu omere me nka se sebi adwen no e wo fom ele de ne se ne mame eye woman ne mame batum be kasa eno adenti na wo pam wo ma efri wo nche ko fra nkrofo de ba why ne mame onana tumi kasa pa adwen ni mu omere mama na me manti mi ntina me nche na me timi ko fo bi de be hwe wo se de benti ade achi kwa na wo nu aduane na wo di a sen na wo hotew enkola yi o mo wo ho so didi o so ni o ma didi e mo ti sen me me o ma didi o ma dware na he no wo mo dai he no wo mo dai mama ya tretre efie mu bebiri asere yakopon ya dom etomre bi na ofi krom ba na mbehwe enkola ne bi eteti obi nche ba bi o ma da
se once na ebo mo so ana se ntonton aya na ahomete maame no adwen no e wo fom ana me ka se maame no ninim die sua na kanya dia beti ase ama papa no beginning na wonya ka se fa wo ma no kope be tina no so wa yo ho ade so yo ho ade papa me jao e ma no wo hia o si me jao e se wo ja papa no entempa na e ye jaye wo ni hwe a wo de ma no ba bi o pese okobia na won fa nkwa na wo ma na nikum ne ma no ho na ma wale ne wo hia e to o magu asawram na kwaji obi de ye betete no a na me hu de mpesa me nka kire maame no na fom so de maame no waye bi entempa no kura we enkechi wa ba bi wo ma bro papa no wonya no wo mu na wonim se ne akwan ofa so ebeji maame ni nti eye maame ne papa nso se onji awale ni tin sada eye maame ne papa yes hwe oso onji awale ni tin sada ye maame no ye papa no se wo kofie bi mu ye maame se da bi twen ana agina no wonim ne ye wa ho papa no ne maame no omo wani suade hunu daache eni nti no se kwansa na menye onim de na abrante ne betimi aye ne ba no enti no wanye enwade ye nkura no entempa na ese busua no sore no so na omo je omo ba na se ono maame no so no ayase komu nti na hia no de a ompa duro kwa no na homu na wu atenka ne nko na atenka no kwa no so ni fia wale na se na papa ne nya nipa o ye boafo o nya boafo kra mo le dachi bibia no won papa ne betimi aye e de aboa no ene ne ma no o widini okay we ye widini direct ye o ye widini o de mi se papa 19 na ba be reply oh we ye widini atenka mu ade na wo watimi akwa nkofa bi ehwa o so sisifo on chiaka o ofra ne bra o so ta de mama yo eno kwa o fa taxi ya be ma widini no o ma fa taxi o si gina he ya na trotro be ba gina he ya o se do duru kwan mu a o be fa bi na obi sisa wo no da watimi aye ne wo be ye oye widini mama me dance oye widini asem we last week dey na kwa say prophet 99 e wo baby na ma no so be by na de asem we anu aye de nto mu nyina e wo ben kromu na answer na meko the next question Mr. Mentwa memfa boafo enkrato embrasisia Abrabo Mu Express Consultancy is an exclusive travel and tour institution with a mission of assisting everybody with a desire to travel abroad to work, study, and to live there. We are specialized in visa acquisition and flight ticketing. Abrabo Mu Express Consultancy is a certified and accredited travel and tour agency that has made impact in the travel and tour institution by assisting majority of Ghanaians to travel to the following countries: Canada, Mexico, Australia, Brazil, Europe, New Zealand, America, and many other exclusive countries. We are located at Accra, Bubiashi, behind Control Pharmacy. Contact us on the following numbers: 0542 600 008 and also +351 920 143673. Abrabo Mu Express Consultancy. We fly everywhere. Akwa ba se oje bre etwem na me ka se Abrabo Mu travel and tour consultancy for there ope Mexico akọ ope America ope New Zealand New Jersey US mem ope Canada ope Mexico akọ me so frɛ Abrabo Mu travel and tour agency for na unu emu ndi ensawoso unu obi di akwantuo mu nsawoso bosumi baako mienu miensa ensia afe uhun sunsanso bia mesro bia ne nafa Abrabo Mu na masisia na frem na unu omu eni nkomo omema update bia unhia bia efo wakwantu sem papa 99 we are going back to say and I say ability story never but say ano akwala no fa anyi nsan wie no ye abusua manso because akwala no onyem na fi abusua mu nti abusua pani ne wo fa mu nyina ehia ebodwa ema enwan twetwe nyina ye den ebe mu ma omubo papa yi eka ma je se enim guase akofa ba je se do sopu na we na ma na tena se no mo se aye mame se papa yetimi aye wo se ya wa ye ne atwam na we dia no ode mame efia ye papa yetimi aye ne dia mane nkoni krom na ye so bra enkran na betena ye nchen won kran na se efia on so na betena mame sna ntie ne ukru no yi ba ko mame ne se openi kunu nti ma ne se omunya o mame hwa na no no mudidi na papa no so enya bidi omunya hwa na mame aka
ameda wase na asem na nkasa no sena obaya kan be ho be no kan ni nyanye ni o kan nyanye mido be ba pe be me de ni se o si bia na da mo ne kan o si ni bia oba no modimbo esweni so oba bi won ma sometimes no oba bi what me hwe obi yere pa eh oba we do temu so obi yere so ba so kan se o kan fu oba bi obeka fu ni bia no o ne nada enso ni gwa me no na enso me no ada na ma me kan se bi kire wa ha titi no asana obi be si oba pe na ye di kakra titi no ya na ye di kakra dise mako pe na timi jina oba ni si oba pe ba ke be du ye me su kwa po no ye na ye timi jina oba la na ye tro lete e mo oba dia be to desi thank you beautiful kiss na ya so ti die beautiful na once so that those days no na me ma do na di enro for guests ene wale ma ase wura ho what you say man me ma do na di enro o me ye man for guests temi for guests no e what time ite ene what time ye adwuma se e ka se ye tie papa ni maami abakosem a ka obi o ti na wale aso fefe no papa no hwe de ekọ no o de aduro e na gye maami no e do no de gye maami no maami ni nya wo ba ko se kim oba bia se be ma di for guests ye wa onya nyisen no wo ba ko se kim e beti awo ba ko nya be se kim e do no beti e do nya tipe a obo se oba no be stati say the kind of behavior be eba next awale efron ba o ya se onya obeja awale no eti bema o ye smart no a o san do no no sa ko miem o ye so yo jaya no akọ miem na o sa so ye den eti fa ko etu be wo se ma we no baby o raya o de chichiri ma me na adwe no o rap baby ko deep yes so not me chichiri ma me na adwe ko baby e ho do te say dan Peter mu Yesu ka chiro me say ko baby e ho do no sabe penalty okay o ko deep enye kwatie nu kwa na eni de okay ba papa ne chichiri ma me na adwe e di bo atoso eti ye wo edoni bi won ma o ye obi a third person kasa unfa gise ni pana one no ete no kwa na no betie na asem saka nya duro na ka papa ne ye maami na ka ontimi pamu ni manyina efi ni mu oba no be oba no betie ase pamu kwala nyina kwa oba no betie ase oba tan be yedin na nem so de do na ye maami ni ti no maami no wa ye na jimi eti ese kofa obi bra na betra yin chen uzo akofa wa kasa wa busuafo nkwala abetra mu chen esi na dia no di nkwala no ana manka ni yi no mo ne na maame ne so ba manka ni yi ana so manka ni yi edi no manka ni yi because when you say sex what's the meaning of sex what the back kasa mo eden yes ye dia no eden die and now the chinga to an prema na se me sheda pa na me bai ya nti na me bai waso ano manu ba rough se bonika se sex a ena bibi ni so baka se die but yes sometimes so say the way ye papa no mani ye ma me no etiti ye fight no ye timi ko no raw sa ya re beka di sabi efa ho okay but akoya program say ye ade no enye de eti na ma ko no raw no pa mo chem fa nche mi wo ho bon etu hia de bi etie na kefi kwatene kwa na ke e ma me ni da ka ma no beti mako ba na mo se wachi chiri ma me na adwen no na ma me na adwen no akoye nkwala adwen ne papa no beke bia e final eti wo hwe de mo bo odwa wie a ye bo ma me ni papa ne ka wie no ya bo ne ka wie o e ma na so ma nyinyi wie no mama ba bi edwidie ja no na betra ye nchen amese on back the ba o man nyina no papa no enam se mojafra onu se mojafra no eye ka ne se duabo ana oni mana papa che mojafra duabo wa bo hu bia yes
me no wada na me say na wonu ya so ada abo me hudua case pa eno na ye nkola na ya yes almost say te wo ho kakra kan say intafo say nye intafo krapo a na say mu fie busu mu fie na say busu mu stronger so onyin say eno kwa say anaso kwa awo so a eno kwa say wonu ya na me ne da ya eno kwa say obehwe oba obehwe woni ma so wenwu a ade say omo bibi be ye no what must say it is a ufram oje biara wa ka say wa bo hu dua ti papa no wa bo ni hu dua o ye case dala yes it enu ko say e say omo ka omo ya ama me bia wie no e say ka ma me no dia no guase no tu nche na ka o te ne ho enu ko so odi papa na chi biu okay ba enam say papa na chi na adwen ntino ma me no ye de etimi obe ko papa kan o sa bo ma me ka ho because obi a odi adura ji oba bia no obuma obebo obo so ntimi nko na me oba bi won ma ti etimi buna na jona etimi buna se na nim nyina o se me kun bu mi wie na odimi a na me de na ni ho sisi no wajimi edi esu ji se ye ponji ka ho apostle je mu temwe oso nje mu eti em se woman na gasa no sana papa no echichire no echichire no ko echire pa ko do de susuna abosonsum na ye dwuma they strong enye na edi o mo chiwa de yakaka o ma o edwane no eti se kakra metima kan se em se papa no echichire ma me na adwen ti ne ma me ne eye nyina enye na adwen because na ma me onim Kristo so kama ma me ne merade pa dia ni merade o ka se asafo no ye mpese bodi tie asafo amu ni nyame asempa che se mam ka se bi chowa ye wo Kristo ni ene ye wo asole koni o ya musuni asa se ye wo Kristo ni ene ye wo asole koni asa ye wo nyame sum se ka waka okay nyame sum ni Kristo ni e cha waske asole koni no every Sunday bia o atalfo fra obakopam e da ba sorry me ma wa besu yo yes Sunday bia o atalfo ba sorry won yes this time mama be kite wo kwan so pa ayo yi you won every Sunday bia no e wa tale a obakopam e da ba sorry but akuma na o di ra so dem no e fata Kristo ni obefi aso dem na okọ inuro so akukọ se ni moju what must say obefi aso dem no na oni obi akọkọ ofie obefi aso dem no oni obi bakoya aka oni obi bakoko tokwa just common 5 scrap na oni obi ebekon sa nipa no onye Kristo ni basa onye Kristo ni onye nyamesu ni oye asoli koni eti ena aso dem na yeti no enye obia na ne paibo edu erade ani because okay edisem 7 to 12% or say na epona asase mu ndue obonsam na yepa mu na eba no ne ya betina thank you ahun will be about phone ebi begu people ene ye motia spirit bible no atose motia o ene ye motia ene o say ebi begu nsuo wa meka nsuo ani o obegu nsuo ase ene ye fan mami water no ene o say ebi beka ewiem ye o de be twika say fan ewiem tufo sa ohun no se oyo bi a wo weni a obeka se ono no obonsam no ba nyo no obonsam what must say it is a wo e Kristo ni na se what me ambon pa ma na trasa ohun na wo wie mu a o sa ohun no ni hoden so pa ba ti man trasa ohun na e be ne be ko Yesu chen na Yesu da ko ma eja na ma etina se ma mi no onye Kristo ni o ya soli ko ni o se pa bo enu be bia e ha be wiem etina sa condition yo komi nyina echi no akwen du ase aha bi senye asema ye kan eye nsema atoto papa bebre wo abrabo mu what must say eti kra matimi aka efa ho no se wo ma no onti na ne ma na eden eka no for eno ebo ne bra na onsre bo ne fache we sie no o ma na se o ma di yie wie o si ye wi program no be ko omukronko na akoba kire ne ma. The lady is very serious lady. The see no, the man o ma di yie wi. Eti wo ma me na se ko step on fache. Na o buku to dwe
ɛwɔ mma no nyɛ frɛ ɔma no nyinaa na pa ɔmo nyinaa kyɛw sɛ nea ɔde ayɛ ɔmo nyinaa no ɔmo fa nkyɛw ɛnyɛ wakasa w'ani na sɛ yɛde aka n'ani gan sɛ yɛ a ka ɔtumi di ne ma no bɔ ne saa papa me da se mami ko me papa hombra to papa ese nya muslim ti to na godi papa o kola ne a cho mami se hwani ngwase papa enya ni ngwase keto ya bodwa pa na ni ngwase na mami be se mi anka o se ewe edwa ni mu pa o se de bi ontimi nyini kunu ma kuma ya nyo ma de ko so papa so nyu trisa nti ontimi nyini mprama ba mama no bibi ha no kakra ohia nyame na awrade entity ne we mfi ne so cause anya kwa anka hona na ka papa no kan na brabo ne pi ense se command ne chukwa ko ni fio ko fio se na mus enkola nso mu ko fio mu ndidi o mu suro kra se bia papa no kra e de bibi begu da mo bia ni ma na se rusu ase fie no ti ama ya ho ase fie no papa ne si fie no omu nua ba ko wa mo no ne na be si asa be si 4 bedroom ama me no eti yeah atese baby o eni mama no edi cause kese omo kasa wie na no ana se ko ma papa no e pakeli fifio onte no no on ma emre mem kakra mamu fenka de kasa ko kaje ense se o kasa ne man kasa ye right de ka ne man achi omu nja ne hwe aw ma se du ba bia o mama me ne ti ya wonu se because already me do so mo se di una no waja nso ni di una no jani na mami di o papa mama ne crowd ye nkwara ne papa ne kura mpo no nkwara kanya nkwara bi ho na se nya me so ni nkwara pa nko mo ma atoma fa so mo mama no papa atese o mu didi ma obidi na hwe ni ngwase a esunsa we ngwase a eye mojafra ana o se de o kasa no enye nipa ba ko nkwara bi o ba betro bia no o make sure say ono beta enti ebi kura mo ka no akura bi betro ka je mam say ma me ko na me ye saa o o ko di di ni o eye ngwase kase enti kese se ka ma me no anko ti ase na ka o de on kan je say ye nya aware but tranche ka klam tin na yemfa entutu ni o mai o mai ase ni o mai what I say na ense se dabi ese se nkwara no ondo mo na nsio se omu nja ne hwe also nkwara no omu mama mu no amama no enye hwe se efio no sie yeah ese omu papa no otu fifio because engwase no dia ba no eye engwase bone they say na te say na te say mama no ne ba wo se ne nua bo obeya ne kura na se akura so be ware na kanu ana so be de ana so no do not na be fio oh baby we dia mama no ense so sa ense fuese ense so gitu na otie nkwara na sem na nkwara na koma etom yem nti ense ko mo nkwara koma tom yem e kire ko na nkwara na kasa na nkwara no e dia kye no na o je ko nka se o de odo oku a ebedu me be no so dia otumi nya dmo nkwara na show o ndi ma obi die na o address me baba ko bi si oni musa what I say papa mama ne ya wafo no ne otuo mama ne be abama ne nyina se o mutu fi ni fie o ma wa dom kokko bo mubra e fio de bai o di fie bai mama ne ko e be se 8 months a ekoto pay no ana di chop bai o di chop bai ana o sabe tre fio de o asa mama ni tie mana sem no papa no mo de fa people no so be ye to papa no obia ye ne bobra ma so be boy ma so ntino ese asafo nso nso ye kai ma me no ne na awade emrem na me be tifi na dwi ma fi anka dize me ikoi ebe wonim se papa ne man kro no so obia ni o ye yi ebi ne nanam te se basa na bronya bebi na se nkola ne de niema no kwa na papa ne man se mu na maame ne man ne beba na papa na twa akoma ne ma enu kwa na ha sister ya enu nti odi asema beda ekwentua se omo maame omo nkoso anhwe na na because omo de aduane ne kwa papa no still obefa biako Mama me da se wenya wo baby ase
Children, some yet, accessory wash, almost saying, Filo the other support to know. F50. Okay. And the answer and show more to Sana, Waka. Ye do Sayana in Shalade, my youngest. Now, men must select a new animal. A new animal say, more to me. Or more power. Oh, to me, one more mamma so. And almost answer power. I never knew until the move decided no. And no never hear Juma. Mamma didn't tell you any more money. Until the best thing is said. Papa will want to live free for you too. Eh, make us say, obey. And young one, you know, among Padaco. So when you need crew, and can or more. When you know Padaco, when you papa and your man to one thing. Or we are much on Mamma Shaka, not if you want to. Almost Uncle Braba, wouldn't you catch Omo braba ko betre fi no pe kwa bi so poison na. Enya poison. We say wa bre nyame. There be one wa bre nyame. Wa kum nipa wa de awu. Ghana mrache wa wo bedam. Papa no tu no. Tu no mma papa do susi abonten. Fa de ne ma so ano. Abo de ne ma bai. Wo so ma me bo no so de ne ma bai. Ena ye bra so na ba be si fie no. Ye bra, ye papa tumi awo woro no de adua ye bra mu. E chese nke fie no papa ne timi si ya. Kan ide ni na timu. Mame kan kire o. Se wo ware na wo kun film. Wo kun film a ontimi wale be ma metena fie ho. Wo wale a wo ko be ma ne fie. Enti me bra panya be si fie ye papa fie. Enti wo mra se otu papa no. Tu papa na se papa me awale ne magu no. Si agi tiri nsase anyi magu no. Egu me mame awale de na abeye. Wo mu ntu papa no. No mu peja omo mame. Wo mfo mo ma ba bia wo mo tie. No mu make sure so benyo bia ma na hwe no mame no ntimi nko oboa. Mo ntimi nko mo tu ni mu ai. Ana se mo ba mo nya na kasache na mo mempa ibo ntimi no. Wan papa no aye bibi. Me si bibi wo mame ni mu. Enti papa na ka mame na hye. Ana e ko no sa ka ntimi nsi sa. So wa hu. Enti wo mu ntu mame no. Anu amuntu papa no. Anu na be mo mani o maso dwe. Ebi ko munye tu papa ni se kride mu bete. Mame ka ni baba no so. Se baby no de na akosha. Emu bete. Mu ko ho na muntu papa munye ne niema na muntu nguwe niema we ya moano. O maso atugu. Ba. O maso anu atu wo fa kokote. O maso atugu. O maso anu atu ogu. Ghana emra wa ha o. Ne nipa betena wo mu che nyina me masefo no mpom. O mo de baye nyina wo mo di wo. Wodi wo bu wie so anu obo ma no me di nkosasem sa obo ma no onim na aka wo bewu akora no osuro So e die no wa o de ho ajimu sa. Oh aya di da ho Okay. so aya di da ho no mo o ka wo bewu nti akora mo se na osuro awonim se de o ka ne ye no kore nti de o ye board no de ba bonten wo di nkora ne nyina ti sane ma no to bro na konyin sei se nyinsa mem wa ke be da ti so ne ma no tugu almost sane ma no mu ntugu no mo form ma me back so na papa no enko emu betete no mo amani nku maame no ho entini wasoba wo aba wiase na onidi ema ne bini na entesa na aba ne sa enti bibi wo ho sa tam ya ta ho no mama na pampesi ni ho napkin akora beja wo nan wo beturu ba no eya homete se maame no ebe ha na onu ne tam kora wo di bewuo na maame ne betimi afrim anase maame ne be kwa ho chem no na mabonten no address chepe the appointed se wo maame ni no anokwaya na ha dwenti didi de so mo mo bidi na so aduane ne nkota ma papa ne ho entempa ye so mutu papa no wo se papa ne ma ntumu entempa Oba pa Christy e be say sa bredi we dey busu pa bra wo ne wanti ene nansa na mo ba ha se e be to am ha de ensemi e be to ekwientwu ane na pamfo se yembo boma se wa wate ne abidiafo ka e papa ji se mama ni mmere na muntu papa no efrifi ho no na chese munya kwan enhwe ma sa na ba philosophy sa na e papa 99 so e kana chese ano na ko ben kroma ne sa na chese nen wanya hodin bi wa ase ya e wo se mo na mama me edin sa wo so eyi papa no efrifi ho papa 99 we pa cho be chia ma ye bre no aye be yo amida etifos se omanya andajie ahwe ye program nyina and I'm on this story so bad so the coupon and come. I hope say what the story about a bit we no one year more about any a pressure betting me adamante that ball but I was assessed. Christo coming in Obia. Let me say Christmas ever. Christo a bit tabaka second to be so.
hanim so bia you be afi wa ba ko to ane bia ko to ne mechi ayento na onye sika fato chicken abota akoko because Christmas oba ya promising say no shaking no shaking na family show bag ni o se aponchi na ni ha pompa tinis pa say bo fie be di aponchi ko ya ne bomb sano birthday bi ko men ko la na me kete nti na me wo fa bi odi ne hye ko de ko afi wo me hye ko ya me shira no ka mu nyina mo ho me phone number ni onya pa bo abetima afam na ma ma frame wa abrukuma haya maso dia you are prayer ministry prophet Benjamin nana yaw o said to me this year pa e o menhia AK prophet 99 the youngest pa wo ya santini 50-50 okay 0249 05 02 78 0249 05 02 78 Yamishra no ka Kristo ama next week you will have Papa church ya ba mama chia edema Victoria Yamishra edema Pentecostal faith ya show mo Pentecostal faith divine ministry asafo manyina e wana nyame edema akoto se mehwe edema so asafo so nyame dia nyame asafo se ye hwe so ma no ede chiama mu nyina apostle me amasamai opposite police station Oko police station akasa ya apostle Ibra please on God over hana nyame dia akoto me number 0247 136867 0247 136867 me do bibia ase na ni shai nyina adumti amen oba pafi me chia to do for men nyina titu ne sister ta ene sister odi bi eja anope me chia next week dia wo kra wo mama e ba dem mama odi wate na oma usika because e be fia e disika e kakasia na abanti na wo yesika me se ba de se onchi usika enua na mai fi amano na ba no so me se ba de mpa e bo so mo kore antabaso to omu nyina e me ka wansa na wo kra mama wi enso no do mo kwaso ndwema odi me sese ne wodo nya me de wo mfa na se da ende me de obi bia ase edas na me so me fa akwanya we so enchia odi fo ba ko pe prophet e request entry na me shira papa ye chia prophet ba ko pe ye chia we ye na me chia ma me Victoria Frimpong ene ameka se o Dubai mama me je se o hwe ye chia pa o bia ene na o twi ye be shia papa pe na me chia temafo na mekuma Esther owo boutique e wo tema community 1 me chia pa na me sister so the Esther owo tema community 5 ene me o ho na me chia bia e chia me sister owo Carnation Russia ene me sister Faustina owo Italy ba jo me chia obia me busia fo ko fo bia fo nyina me chia obia na me ya aduma da sende ekwentwa e be se hia bi bakra